Mālō e laumālie ʻa houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga kotoa pē, fiefia ke talitali lelei kimoutolu ki hoʻomou ʻū ongoongo mo e Letiō Tonga ʻuluaki mo e ua kae ʻumaʻā foki e Televīsone Tonga ki he houa ni. Vakai ko ia ki he ngaahi ʻuluʻi ongoongo. Tāʻimālie e kāinga Niuafoʻou ʻi he tokoni ʻa e Puleʻanga Nuʻusila ko hono fakaaʻu atu e ngaahi tangikē vai ʻe 169. Tui e fakafofonga nōpele ko ia ʻa ʻEua, fiemaʻu ke toe ʻāʻā ange ʻa hono teuʻi ko ia e kau talēniti sipoti fakalotofonua, ki ha tuʻunga ʻoku toe lelei ange kae ʻoua te tau toe fakafalala ki he fānau Tonga sipoti ʻi muli. Pea fakaʻamu e Potungāue Tānaki Paʻanga Hū Mai mo e Tute ʻe hoko ko ha tōʻonga moʻui hono ʻeke ʻa e tohi tali totongi hili ʻa e fakatau koeʻuhi ke tokoni ki hono fakaivia ʻo e ngaʻunu ʻa Tonga ni ki he mahuʻinga ʻo e ngāueʻaki ko ia ʻo e mīsini tali totongi. ʻOku teʻeki ai pē mo e ngaahi talanoa kehe ʻanai ange fakataha ia mo ʻetau vakai ki he fakamuimuitaha mei he malaʻe ʻo e sipoti pehē foki ki he tuʻunga ʻo e ʻea. Ko e vakai leva eni ki he fakaikiiki mo e kautaha Pacific Timber and Hardware. ʻOku tāʻimālie e kāinga ʻo Niuafoʻou ʻi he tokoni ʻa e Puleʻanga Nuʻusila ko hono fakaaʻu atu e ngaahi tangikē vai ʻe 169. Ko hono fakahā eni ʻe he Minisitā ko ia ʻo e Potungāue MEIDECC, Poasi Tei, lolotonga ia ʻene meʻa ki he patiseti fakaangaanga ʻa e Potungāue ke fakahū atu ʻa e paʻanga 2022/2023 ki he ngaahi ngāue ko ia ʻa e Puleʻanga. Ko e tokoni eni ʻa e Puleʻanga Nuʻusila hili ia ʻa e kole mei he Puleʻanga koeʻuhi ko e tokanga naʻe fai mei he vahefonua Niuafoʻou ʻoku ʻikai ke maʻa mo taau ʻenau maʻuʻanga vai ʻi he vahefonua. Naʻe tokanga foki ʻa Niuafoʻou ki ha founga ke liliu ʻaki ʻenau vai ki ha tuʻunga ʻoku maʻa hono ngāueʻaki. Ka ko hono tali ko eni ʻe Nuʻusila ʻa e kole tokoni, he ʻikai malava ia ke nau liliu ʻa e vai, ka ʻoku nau tokoni mai pē ʻi he tafaʻaki ʻo e tangikē vai. ʻIkai ke nau hanga ʻe nautolu ʻo liliu ʻa e vai, ka te nau ʻomai e sēniti ke ʻave ʻaki e ngaahi tangikē ke taki ua mo taki tolu e ngaahi ʻapi. Ke mahino ʻoku lava kātoa pē ʻenau ngaahi fiemaʻu ʻi he vai meli ē. Tau ʻave ʻa e tangikē 169 ko eni, Sea, pea ko ʻene kakato ia ko ē ʻa Niuafoʻou. Niuatoputapu, ʻosi kakato mo ia ia. ʻA ia ko ʻetau talanoa tangikē ʻatautolu, he ʻikai ke tau toe hohaʻa tautolu ki he ongo Niua. Ko e ngaahi tangikē ko eni ko e tangikē 152, takilita ʻe 43,000, mo e tangikē ʻe 17, takilita ʻe 27,000. ʻA ia ko e 2.4 miliona ʻa e vai ia ko ē he ngaahi tangikē ko eni ʻave ki Niuafoʻou. Tau talanoa tautolu ki he tangikē, tau ngata pē tautolu ʻi Vavaʻu ʻo fai mai ai mo ʻetau fakaʻamu ke fakakakato mai ʻa e kāinga ko ia. Ka ko hono moʻoni ko e tokolahi taha, Sea, e kau taʻemaʻu tangikē ʻoku ʻi Tongatapu ni. Ko e polokalama tufa tangikē vai foki ko eni ko e taha ia ʻo e kaveinga naʻe lahi taha hono fakaʻilo ai ʻo e kau fakafofonga ʻe niʻihi he Fale Alea. Ka naʻe meʻa ai ʻa Tei, neongo ia, ka kuo pau pē ke fai honau fatongia ko hono tufa ʻo e ngaahi tangikē vai ki he kakai. ʻA ia ko e poloseki ko ē ʻo e tufa tangikē ki he ngaahi ʻapi, teʻeki ke ʻi ai ha vai inu, ha tangikē ki he vai inu, Sea, ʻoku hokohoko atu pē. Neongo e lahi hono fakaʻilo mautolu he ʻū meʻa ko ia. Ka ko e ngaahi poloseki mahuʻinga foki eni ia, Sea, ke fakaaʻu ki he kakai ʻo e fonua. Pea toki fakafofonga leva ia mo e kau ngāue ʻa e motuʻa ni, pea mo e kau ʻōfisa kolo. Ka mau ngāue foki ʻa e kau ʻōfisa kolo, Sea. Koeʻuhi ko kinautolu ʻoku nau ʻilo lelei ange ko e anga e nofo he kolo. ʻA e kau ʻōfisa kolo, sio he ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi fiemaʻu, kau ai ʻa e kau uitou, mo kinautolu ko ē ʻoku masivesiva ange ke nau kamata nautolu. Pea hokohoko atu pē foki, ka kuo kamata atu ʻa e ngaahi fāmili ko ē, pea nau ʻomai leva e ngaahi hingoa ʻo nau ʻalu leva pea mo e kau ngāue ʻo fakahoko ʻa e tufa ko eni ki he ngaahi ʻapi ko ia. Pea ko e sēniti ia ʻoku ʻomai ʻe Nuʻusila, ko ʻemau ʻamanaki, Sea, koeʻuhi ko e lahi ko eni hono fiemaʻu, ʻa e mahino ko e lahi e fiemaʻu, ʻe hokohoko atu e ngaahi fonua mo e ngaahi kautaha ke nau tokoni mai ki he puleʻanga ʻi hono fakapaʻanga ʻo e poloseki tufa ʻo e ngaahi tangikē. Kehekehe ko e ngaahi tangikē ko eni ʻoku kei fai ki ai ʻa e ngāue ʻa e Potungāue MEIDECC ke fakafolau atu ki he vahefonua Niuafoʻou. Koeʻuhi ʻoku ʻamanaki eni ke fakahoko e ngaahi feʻauhi lalahi he malaʻe ʻo e sipoti ʻo kau ai ʻa e ʻakapulu mo e netipolo ʻi tuʻapuleʻanga, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakatokangaʻi makehe ʻi he fānau ʻoku nau fakafofongaʻi atu he ngaahi feʻauhi ko ia ko e fānau Tonga pē ka ʻoku nau nofo muli. ʻI heʻene pehē leva naʻe ʻohake eni e femeʻaʻaki ko ia ʻi he vouti ʻa e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ka ʻoku fakamalumalu ai ʻa e vaʻa ko ia ʻoku nau tokangaekina ʻa e sipoti. Senolita Tuivai mo e fakaikiiki. Naʻe meʻa fakafofonga nōpele ʻo ʻEua, Nōpele Nuku, ʻoku ʻi ai e fakamālō makehe ki he fānau sipoti Tonga ʻoku nau ʻi tuʻapuleʻanga, ʻi he loto māʻulalo ke nau fakafofongaʻi ʻa Tonga ni ʻi he ngaahi feʻauhi lalahi, ʻo iku ai ke nau ikuna ʻo fiefia ai ʻa e Tonga kotoa ʻi he kolope. Ka ʻoku ʻi ai e tokanga makehe ia ki hano teke mo fakaivia e fānau talēniti sipoti fakalotofonua, ke nau ngaʻunu ki ha tuʻunga lelei ʻo tatau mo e fānau Tonga ʻi muli. ʻI he meʻa fakafofonga nōpele ʻo ʻEua, Nōpele Nuku, ʻoku kei ʻi he tuʻunga māʻulalo pē ʻa hono fakaivia e sekitoa sipoti fakalotofonua. Ka ʻoku fai ʻa e hohaʻa ki he ngaahi polokalama sipoti. Ko e ʻuluaki ʻe Sea, ʻoku ʻikai ke fuʻu lelei hono fakalakalaka e sipoti fakalotofonua ʻe Sea. Ka ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi fakamoʻoni ʻoʻona ʻe Sea. Kapau te tau sio ki he vaʻinga ʻakapulu, kapau ʻoku te teu ke tau ʻi he World Cup, mahalo ko e pēseti ia mahalo ʻe 60 ki ʻolunga ʻe fakafofongaʻi pē he kakai mui. Ko e pēseti ko ē, ʻa ia ko ē ke fakaleleiʻi ko ē ʻetau kau vaʻinga Tonga, ʻoku fuʻu māʻulalo Sea. Ka ko e meʻa ʻoku fai ki ai e hohaʻa ʻe Sea, naʻe ʻi ai e lao naʻe paasi e fale ko eni, ke tānaki e silini naʻe meʻa ki ai e fakafofonga nōpele fika ua ʻo Tonga ni. Ko e silini ko ia naʻe tānaki ke fai ʻaki e sipoti ko eni ko e Pacific, South Pacific Games, pea naʻe ʻikai ke lava. Pea naʻe liliu leva e silini ko ia ki hono fakalakalaka e sipoti fakalotofonua ʻe Sea. Ka ko e taimi ko ē naʻe tānaki ai Sea naʻe ʻosi aʻu ki he 10 tupu miliona. ʻA e paʻanga ko eni naʻe fakataumuʻa foki ia ki he sipoti ko ē Pasifiki. Ka ko e meʻa ʻoku fai ki ai e hohaʻa, pea ʻoku ʻikai ke ʻasi ia heni ha feituʻu, ke ʻi ai ha ngaahi polokalama sipoti, ke kamata mei he taʻu iiki, ʻo ʻalu ai ke nau toki ʻo maʻu e faingamālie ko ē ki he professional. Ka ko e meʻa ʻoku fai ki ai e tokanga ʻe Sea, ʻoku lahi e talēniti ia ʻo hotau fonua ni. Ka ʻoku tau, ko e tuʻu he taimi ni ʻoku tau tokanga ange ki heʻetau fānau ko ē ʻi muli, he ko kinautolu ʻoku akoʻi lelei kinautolu ia ʻi he ngaahi polokalama ʻa muli. Ke fakaivia e sipoti, ke kakakaka mei hono taʻu siʻisiʻi, ʻo ʻalu ai ʻo toki maʻu hono tuʻunga fakaprofesinale. ʻA ia ko ʻeku ʻoatu e fakatātā, pea te tau sio ki he mate ko ē maʻa Tonga, pea ʻi ai ha tokofiha mei Tonga ni. Ka malava pē ia ke teuʻi pē ʻi Tonga ni, ka ʻoku ʻikai ke, kuo hiki ʻetau falala. Naʻe meʻa e Minisitā Paʻanga Tatafu Moeaki ʻoku fai e tokanga makehe ki he kaveinga ni, ʻi he mahino ʻoku hiki ʻaki e paʻanga ʻe 3.2 miliona ʻa e paʻanga ke fakalahi ʻaki ʻa e ngāue ʻa e sipoti, ʻi he mahino ʻoku kau ʻa e sipoti ʻi he maʻuʻanga paʻanga lelei ʻa e fonua. Tautautefito ki he taimi ʻoku talafi paʻanga mai ai ʻa e fānau Tonga sipoti ʻi muli. Sea, tānaki pē ki heni kuo ʻosi toe fakapapauʻi ʻi he ʻaʻahi ko eni ʻa e Minisitā ki Muli ʻa Siaina, pea mo e femeʻaʻaki pea mo e Puleʻanga mo e Palēmia, ʻa e ngaahi langa ko ia ki he ngaahi langa fakasipoti, naʻe talu hono tau toloi mai. Pea ko e taha ia e ngaahi meʻa mahuʻinga naʻe fai ki ai e tokanga, hangē ko e meʻa naʻe ʻohake ki Teufaiva. ʻA e mahuʻinga ko ē ki he langa e sipoti hotau fonua, ke ʻohake ki ha ngaahi tūkunga fakatuʻapuleʻanga. ʻOku ʻikai ke ngata pē he aʻutaki mai ha ngaahi feʻauhi ki he fonua ni, pea mo ha faingamālie vave mai ke fakahoko ha ngaahi feʻauhi fakatuʻapuleʻanga ʻi Tonga ni. He tokoni ʻaupito ia ki he puleʻanga heʻene feinga ke maʻu mai ha ngaahi tokoni, ke langa ha ngaahi nāunau pea mo ha ngaahi vaʻinga, ha ngaahi feituʻu faiʻanga sipoti ʻoku ʻi he tuʻunga fakatuʻapuleʻanga ke tokoni ki he langa e fonua. Ka ko e tokanga pē ke mahino hangē ko e meʻa naʻe ʻomai. Ko e ʻuhinga ia e fakalahi naʻe ʻoatu koeʻuhi pē ko e fakafuofua ia ʻetau paʻanga maʻu mai, pea mei he kiʻi tānaki paʻanga ko ia ki he sipoti, makehe ki he sipoti. ʻOku ʻi ai e fakaʻamu ʻa e Potungāue ʻe vave ni pē ʻa hono fakaʻatā e ngaahi sipoti fakalotofonua mei he fakataputapui Kōviti 19. Koeʻuhi kae malava ke vakai tonu mai ʻa e tuʻapuleʻanga ki he fānau Tonga fakalotofonua, ke foaki mai hanau faingamālie hoko atu ki tuʻapuleʻanga. Maʻá e Ongoongo Letiō mo e Televīsone Tonga, ko Senolita Tuʻivai. ʻOku tā tuʻo lahi hono tālangaʻi e kaveinga ki he mīsini tali totongi pea ʻoku ʻi ai ʻa e uki mei he Potungāue Tānaki Paʻanga Hū Mai mo e Tute ki he kakai ʻo e fonua ha fengāueʻaki vāofi ʻi hono fakaivia e ngaahi ngāue ko eni ke hoko ʻo moʻoni e taumuʻa hono fokotuʻu e mīsini tali totongi he ngaahi falekoloa ʻo tatau pē he falekoloa fakatau lukufua mo e fakamovetevete. Ko e uki ko eni ʻe he Pule Lahi ʻo e Potungāue ki he Tānaki Paʻanga Hū Mai mo e Tute, Kelemete Vahe, e kakai ʻo e fonua, lolotonga ia ha polokalama televīsone ʻo fakamamafaʻi ki he kakai ʻo e fonua e mahuʻinga ʻo e mīsini tali totongi. ʻI he fakamatala ʻa Vahe, kuo kakato e ngāue fakalau ki he tuʻutuʻuni ke kamata hano ngāueʻaki e mīsini tali totongi he ngaahi falekoloa, ka ko e toe eni e tafaʻaki ki hono fakapapauʻi e muimui pau e ngaahi falekoloa ki he tuʻutuʻuni ko ia. ʻI heʻene pehē, ne fakahā ʻe Kelemete Vahe ʻa e fakaʻamu e Potungāue ʻe hoko ko ha tōʻonga moʻui ki he kakai e fonua e ʻeke ʻo e tohi tali totongi ʻi he hili ʻa e fakatau. ʻEke maʻu pē lisiti ke ke ʻiloʻi ko e hā hoʻo lukuluku tukuhau ʻoku fai ki he fonua. Pe ko e foʻi lole, pe ko e kilo sipi, pe ko e kilo moa, aʻu pē ke fakatau ha meʻalele. ʻOku totonu ke ʻoatu e lisiti ʻoku ʻasi ai hoʻo lukuluku tukuhau ki he fonua. Pea ko e foʻi fakalaka lahi moʻoni ia ʻa eni ʻoku tau ʻunu ki ai, ke ʻasi ia ai ʻa e mahuʻinga ko e meʻa ko e tukuhau, ke lava fakaivia ʻa e puleʻanga mo hono ngaahi fokotuʻutuʻu mo e ngaahi fatongia kotoa pē ʻa e puleʻanga ki he kakai fonua. Pea ko e ʻuhinga ʻoku kiʻi lōloa ko ē ʻeku lave ki ai he taimi ni, koeʻuhi ko e mahuʻinga e foʻi tafaʻaki ko ia. Kapau he ʻikai ke mou ʻeke, ʻoatu pē moutolu ia ʻo fakatau, ʻosi pea maʻu e koloa pea mou situʻa mo toʻo ʻalu, kae ʻomai e lisiti, ʻe ʻikai ke mou tokoni mai moutolu ia. Mahuʻinga ke mou ʻeke, ʻi he taimi pē ʻoku mou fai ai ha faʻahinga fakatau ki he fonua ni, ʻeke lisiti, ke ke ʻiloʻi ʻoku tonu. He kapau te mou fakatokangaʻi mou lava atu e ngaahi falekoloa ko ē kau ʻĒsia, ʻoku ʻuluaki, ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ha totongi he koloa, ke ke ʻiloʻi pē he taimi ko ia ka hā e totongi e koloa. Ko hono ua, ko e faʻahinga ko eni, nau maʻu loto nautolu e koloa ʻe fiha afe ko ē he loto falekoloa. ʻOku ʻikai toe sio ia ki he price. Ko e tuʻu pē tuku mai ia kuo tā totongi ia. ʻA ia ko e faʻahinga meʻa ko ē ke tau ʻunuʻunu ai, ke tau kangoa feʻimaʻanoʻaki mo fetokoniʻaki, ke tau hanga liliu e foʻi ʻātakai motuʻa fuoloa mo fakamole paʻanga ki he puleʻanga. He ʻoku nau fai pehē, ko e founga ia ke lava ai ke nau hanga ʻuʻufi, pe ʻikai fakahā mai ʻa e lipooti totonu ki he paʻanga ʻoku nau fakamole, kau ai e tukuhau ko ē ʻoku tonu ke totongi. Pea kapau ke tau fengāueʻaki, ʻe tokoni ʻaupito, ʻaupito e founga ko eni, ʻeke ko ia e tohi tali totongi, ke ne hanga ʻo tekeʻi ki ʻolunga e paʻanga ko ē ʻoku tānaki mei he sekitoa ʻe ua ko eni, fakatau fakalukufua, pe fakatau fakamovetevete. ʻOku makatuʻunga foki e fiemaʻu ke ngaʻunu ʻa Tonga ni ki hono ngāueʻaki e mīsini tali totongi, mei he mahino ko e paʻanga lahi ne mei malava ʻa Tonga ni ʻo tānaki mei he tukuhau ngāueʻaki e sekitoa fakalele falekoloa, ka ne ʻikai malava eni koeʻuhi ko e ʻikai totonu mo moʻoni e ngaahi fakamatala fakapaʻanga ne fakahū ange ʻe he kau maʻu pisinisi ki he Potungāue. Mahino pē ko e founga motuʻa ko e ngāue atu pē ʻa e kau ʻōfisa tānaki paʻanga hū mai, ʻo hiki e ngaahi fakatau ʻi he ngaahi falekoloa ke fakapapauʻi e tuʻunga falalaʻanga e ngaahi fakamatala fakapaʻanga ʻoku fakahū ki he Potungāue, ʻo mahino ai e ʻikai moʻoni mo totonu pea ʻikai falalaʻanga e ngaahi fakamatala ko ia ʻoku fakahū ange mei he kau pisinisi. Ko e ngaʻunu foʻou ko eni ʻa Tonga ni ki he nāunau fakatekinolosia e mīsini tali totongi, ne fakahā ʻe he fakafofonga lao e vaʻa ngāue ki he tukuhau, Lupe ʻAtiola Hui, ʻe malava ke moʻua ʻo aʻu ki he paʻanga ʻe 5,000 e ngaahi falekoloa ʻoku ʻikai ke nau ngāueʻaki ʻa e mīsini tali totongi. Kaekehe ko e tuʻu he lolotonga ni e paʻanga hū mai ʻa e fonua mei he tukuhau ngāueʻaki e ngaahi falekoloa fakatau fakalukufua ʻataʻatā pē, ne ʻi he paʻanga ʻe 9 miliona tupu ʻi he taʻu fakapaʻanga kuo ʻosi, ka ʻi he lolotonga ni, neongo ʻoku teʻeki ke ʻosi e taʻu fakapaʻanga lolotonga, ka ʻoku ofi pē mo ia ʻi he 9 miliona. ʻI heʻene pehē, ko e ngāueʻaki e mīsini tali totongi, ʻe malava leva ia ʻa Tonga ni ke maʻu totonu mo maʻu e fakamatala totonu ki he ngaahi fakatau, ke fakahoko mei ai hono fikaʻi lelei mo fikaʻi totonu e tukuhau ngāueʻaki he ngaahi falekoloa, pea tānaki ai ʻe he puleʻanga ʻa e ʻinasi totonu ʻoku totonu ke nau maʻu mei he ngaahi falekoloa. Maʻá e ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Vahefonua Tupola. Naʻe tali ʻe he kōmiti kakato ʻaneafi e vouti fika 19 ko ia ʻa e lao fakaangaanga ki he fakahū atu e paʻanga 2022 2023 ki he ngaahi ngāue ʻa e puleʻanga, ʻa ia ko e vouti ia ʻa e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Lalahi. ʻOku feʻunga mo e paʻanga ʻe 67.1 miliona ʻa e patiseti fakaangaanga ʻa e Potungāue, ʻa ia ʻoku hiki ʻaki ia e paʻanga ʻe 27.5 miliona mei he taʻu fakapaʻanga lolotonga. Senolita Tuivai mo e fakaikiiki. ʻI he meʻa ʻa e Minisitā ʻo e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Lalahi, Seventini Toʻomoʻua, ʻoku makatuʻunga ʻa e hiki lahi ko eni mei he ngaahi langa lalahi ʻa e puleʻanga ʻoku fakamohe mei ʻulu, ʻo kau ki ai ʻa e langa ʻo e hala fakavakava mei Folaha ki ʻUmusī, ʻa ia ʻe kamata ʻi ʻAokosi. ʻIkai ngata ai, ʻoku kau ki ai mo e langa ʻo e uafu Queen Sālote, pehē ki he fakaleleiʻi ʻa e ngaahi malaʻe vakapuna mo e hala puleʻanga. Ko e lolotonga ni ʻoku kei fakahoko ʻa e ngāue langa fakaakeake ʻa e puleʻanga ki he ngaahi fale naʻe maumau mei he hake ʻa e peau kula ʻi he vahefonua Haʻapai, ʻa ia ʻoku kau ki ai ʻa Fonoi, Mango, Nomuka, ʻAtatā mo e konga ʻo e Vahelulunga. ʻA ia naʻe fakamaʻalaʻala ki ai e Minisitā ʻo e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Lalahi, Seventeen Toʻumoʻua. Ko e kātoa e ngaahi fale ko eni ʻoku nofo ia ʻi he fale 100 tupu. Ko Mango ʻoku hiki mai ia ki ʻEua, pea ko e ngāue ko ē ʻoku fai ʻi ʻEua. Ngāue ʻoku fai ʻi ʻEua ko hono teke ʻa e kongaʻapi ko eni ko ē ke fai ʻa e langa. ʻA ia ko e kongaʻapi ko eni ʻoku tuʻu ia ʻi he tafaʻaki ko eni ko ē ʻo Hango. Pea ko e ngāue ko eni ki hono teke ʻoku fakaʻosiʻosi atu ia ʻi he taimi ni. ʻE hoko atu leva e kau sevea ke nau hanga ʻo tōmakaʻi eni kae hoko atu e langa. ʻI he nofo ai pē ko ē ʻi Haʻapai, ko Nomuka te nau nofo pē ʻi Nomuka. Ko e ngāue ko eni ʻoku fakatatali pē meʻa mai e Tama Pilinisi kae hoko atu e ngāue ko ia. Ko Fonoi Sea, fai pē langa ʻi Fonoi pea ʻoku meaʻi pē ia he mau tofiʻa. Ko e ʻū fale ko eni ʻoku feʻunga ai mo e fale 18, pea ʻoku ʻosi pre-cut kātoa ia ʻi he Potungāue. Teuteu ke heka ki he vaka, ke hoko atu e ngāue. ʻA ia ko e fale 18 ko eni fakataha pea mo e holo fakakolo. Sea ko e ngaahi tisaini ʻo e ngaahi fale ko eni ʻoku ʻamanaki ke fai hoko atu fai langa ʻosi maau kātoa ia. Tatau pē fanga kiʻi fale iiki, pea mo e fale, fanga kiʻi fale ʻoku mou meaʻi pē, fanga kiʻi fale fungavaka. ʻOku ʻi ai foki pea mo e ngaahi koniteina ko e meʻa tokoni, ko e tokoni ia mei Siaina. ʻOku ʻi ai pea mo hono tisaini fōtunga kehekehe, ʻoku ʻi ai ngaahi option 25. Pea ʻe ʻoange ʻa e fili ko ia ia ki he tokotaha haʻana e ʻapi. ʻE ʻi ai foki koniteina ʻe ua, ke lava ke faʻu ʻaki ia ha ʻapi kakato ʻe taha. Ko e fale ko ia ʻoku lahi ange, pea ko e fale ko ia ko e fili pē ia ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ʻamanaki ke langa ʻa hono fale. Ko Lulunga pea mo Pangai, ʻoku ko Lulunga fakataha ia ko e fale 23, ko Pangai ko e fale valu. Lolotonga eni ko e ngaahi fale fakakātoa ʻe 468 naʻe uesia ʻataʻatā ʻi Tongatapu ni mei he hake ʻa e peau kula. Pea ko e fale ʻe 286 ʻe langa foʻou, ʻa ia ko e fale pē ʻe 182 ʻoku fakahoko pē ʻa e monomono ki ai, kuo ʻosi fakahoko ki ai ʻa e ngāue ʻa e Potungāue. Maʻá e Ongoongo Letiō mo e Televīsone Tonga, ko Sinolita Tuʻivai. Pea neongo hono toutai ʻi ʻi tuʻapuleʻanga ʻi Ngūfeke Moana ke maʻu meʻatokoni, ka ko e toki kamata eni hono toutai ʻi hotau potu tahi ko ia ʻi Tonga ni. Ko e fakakaukau naʻe fai pē ʻa hono vakaiʻi ʻi he kuohili ʻi he makatuʻunga ke fai ʻa hono tokonia ʻa e toutai ko ia ki he palu ʻi he toutai loloto. Ko e fakakaukau ke toe ʻi ai ange ha faʻahinga toutai ʻe taha ke tānaki atu ki he toutai palu, koeʻuhi ʻoku kamata ke hā mai ʻoku holo e palu loloto ʻi hotau potu tahi. Ko e palu, ko e taha foki ia ʻa e maʻuʻanga moʻui ʻa e kakai ʻo e fonua, pea ʻikai ke ngata ai, ko e taha eni ʻetau koloa ʻoku uta atu ki tuʻapuleʻanga ʻo maʻu mei ai ʻa e paʻanga lelei. ʻI he fakamatala ʻa e Pule Lahi Leʻoleʻo ʻo e Potungāue Toutai, Toketā Siolaʻa Malimali, ki he ongoongo ʻa e Letiō Tonga, pehē ki he vaʻa tokoni mei Nuʻusila ko e NIWA, ke fai e savea mo e ako ki he kalasi meʻa moʻui ko eni ko e Ngūfeke Moana, ke fakapapauʻi pe ʻoku maʻu ʻi he potu tahi ʻi Tonga ni. Naʻe fai e fakatotolo pea mahino ʻoku maʻu e kalasi ngūfeke lalahi ko eni hotau potu tahi, pea ʻoku hokohoko atu ai e ngāue ki he kau toutai loloto ʻi hono fakaʻilo kiate kinautolu e founga ki hono toutaiʻi e kalasi meʻa moʻui ko eni, he ʻoku mahino pē ʻene foʻou ki he kau toutai, pea pehē foki ki he kakai ʻo e fonua ki he maʻu meʻatokoni. Naʻe foki e taha ke fakatokangaʻi ange ko e toutai foʻou ʻaupito pē eni. Pea kapau ʻoku, ko e anga ko ē ʻene tuʻu he taimi ni ʻoku kei feinga pē ke hangē hano tuʻuaki, pe ko hano promote ʻo e toutai ko eni. ʻO ʻikai ngata pē ki he kau toutai, ki hono toutaiʻi, kae pehē foki ki he maʻu meʻatokoni. He ko hono moʻoni ʻoku foʻou ʻaupito e faʻahinga koloa, pe ko e koloa toutai ʻa ko eni ki heʻetau maʻu meʻatokoni. Neongo ʻi tuʻapuleʻanga ia ʻoku fakahoko ai e ngaahi ʻa e maʻu meʻatokoni pē ia ki he ngū peke moana, pea lava pē ia hū mai ia he ngaahi falekoloa, ki heʻetau ngaahi supamāketi mo e meʻa. Ka ko e ngāue ko eni ʻoku fakahoko ko eni ko e feinga naʻa lava ke fakahoko ʻa e toutai foʻou, ē. ʻA ia kuo pau pē ke fai e sio ki he fakatouʻosi pē ʻo e tafaʻaki, ʻoku maʻu e koloa ko eni ʻo hotau potutahi, pea ʻoku lava toutaiʻi, pea ʻoku lava fakatau, pea ʻe makatuʻunga foki hono fakatau atu mo hono fiemaʻua, kapau ʻe fiemaʻu he hotau kakai fonua ke nau maʻu meʻatokoni mei ai. Ko e founga toutai foki ko eni neongo ʻoku teʻeki ke maau e ngaahi ngāue ki ai, ka ʻoku ʻosi fakaʻatā ia ke fakahoko ʻe he kau toutai loloto, ka kuo pau pē ke tomuʻa maʻu ha laiseni ki ai. ʻI he lekooti ʻoku maʻu ʻe he Potungāue Toutai ʻi he lolotonga ni, ʻoku ofi ʻi he 30 e ngaahi laiseni ki hono toutaiʻi ʻo e ngū feke moana, ʻa ia ʻoku fakaʻavalisi ki he ngaahi vaka toutai loloto ʻe 10 ki he 15 ʻoku nau lele maʻu pē, pea ko e vaka pē ʻe nima ki he ono nau ʻosi kamataʻi hono toutaiʻi ʻo e ngū feke moana. Ka ko e taha foki ia ʻo e fakakaukau, ke maʻu ha ngaahi fakamatala. Ko e ʻoku hangehangē ʻene tuʻu he taimi ni ʻoku fakatoʻu ika ʻa e faʻahinga meʻa moʻui ko eni. ʻA ia ʻoku meimei, ko e anga ko e ngaahi fakamatala ʻoku maʻu he taimi ni, ʻoku meimei ko e taimi momoko, taimi ia ʻoku toʻu ika ai. Ka ko e teʻeki ai ke ʻi ai ha ngaahi fakamatala pau, ko e ngaahi fakamatala pē eni ia, ko e maʻu pē mei he ngaahi fakamatala kehekehe pē ʻi he toutai ko eni, pea ʻi he fakahoko ia ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe. Ka ko e feinga foki eni ʻa Tonga ni ke maʻu ha fakamatala, ko e fakamatala pē ʻoku tānaki ʻi Tonga ni ʻi he toutai ko eni, ē, ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Ko e meimei ko e ʻavalisi ʻo e foʻi ngū feke ʻe taha ʻoku meimei he kilo ia ʻe 10 tupu, 15 ki he 20, ʻa e ʻavalisi. ʻOku ʻi ai pē mo e niʻihi ia ʻoku aʻu ia ki he lalahi taha, ʻoku aʻu ia ki he kilo 25. ʻI he ngaahi tola ko eni, ngaahi toutai ko eni kuo ʻosi maʻu mai ki mui ni. Naʻe toe pehē ʻe Toketā Siolaʻa Malimali, ko e meʻa mahuʻinga ʻoku fai ki ai e vakai ki ai ʻe he Potungāue he lolotonga ni, ke hokohoko atu e feinga ke fakalakalaka hono fakahoko e toutai ko eni, ke fakapapauʻi e ʻalu e meʻatokoni ʻa e kakai ki he ngū feke moana. Ko e ngū feke moana foki ʻoku mahino pē ʻa hono fakataua ʻi he māketi. Maʻá e ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Vahefonua Tupola. Ko e ʻū ongoongo fakalotofonua pē ia ki he houa ni mei he Pangikē Langa Fakalakalaka ko ia ʻo Tonga, TDB. ʻOku ʻikai ke ke totongi ʻa e levi ʻi hoʻo vete pe feʻaveʻaki paʻanga mo e Pangikē Langa Fakalakalaka ʻo Tonga. Kimuʻa pea tau māvae, te u toe vakai ange pē heni ki he ngaahi talanoa lalahi ko ia ʻo e ʻaho. Taʻimālie e kāinga Niuafoʻou ʻi he tokoni ʻa e Puleʻanga Nuʻusila ko hono fakaaʻu atu e ngaahi tangikē vai ʻe 169. Tui e fakafofonga nōpele ko ia ʻo ʻEua ʻoku fiemaʻu ke toe ʻāʻā ange ʻa hono teuʻi ko ia ʻo e kau talēniti sipoti fakalotofonua ki he tuʻunga ʻoku toe lelei ange kae ʻoua te tau toe fakafalala ki he fānau Tonga sipoti ʻi muli. Pea fakaʻamu e Potungāue Tānaki Paʻanga Hū Mai mo e Tute ʻe hoko ko ha tōʻonga moʻui hono ʻeke ko ia ʻo e tohi tali totongi hili ʻa e fakatau koeʻuhi ke tokoni ki hono fakaivia ʻo e ngaʻunu ko ia ʻa Tonga ni ki he mahuʻinga ʻo e ngāueʻaki ko ia ʻo e mīsini tali totongi. Ko e kakato ai pē hoʻomou ʻū ongoongo ʻi he lea faka-Tonga mei he Letiō Tonga ʻuluaki mo e ua, pehē foki e Televīsone Tonga ki he houa ni, ʻoku ou fakaʻamu naʻa taki lelei kotoa pē ʻa e ngaahi ongoongo ni ki loto fale kotoa pē. Fakamālō atu ki heʻetau kei feʻao mai, ka mou meʻa ā.